Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bini'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan kamilatan wa sallim alaihi tasliman katsira. Amma ba'd. Yang saya hormati, alena tomalebbita Bapak Ketua DPRD Kabupaten Wajo. Yang saya hormati, alena tomalebbita Bapak Wakil Bupati Kabupaten Wajo. Yang saya hormati, Bapak Camat Pammana dan seluruh pengurus Yayasan Pusat Pengembangan Islam Kabupaten Wajo yang sempat hadir dalam kesempatan ini, serta para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, dan tokoh pemuda, serta ibu-ibu majelis taklim yang senantiasa ingin mendapatkan ilmu dalam pengembangan agama ilalenna atutunna lino yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa syukrillah. Nasaba ada syukur maraja sitinaja ipakangka ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Rido engkata pada makkatenni massa iya agama sellengnge, nato pada engka warakkangngi tappa ri tana, nasaba minasa nennia akkatta untuk lolongengngi pattampa barakka maraja, mammagi-magi nassabari nato iya latulo nennia boko tammawari untuk moloiwi kamponna jensenna Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawatta lao ri alena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae paringati maulidna iya wennie, nasaba akkatta nennia minasa maladde'ki mario marennu. Mammagi-magi nairulle lolongeng syafaatna Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna ata malakkuana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Sininna pakkasiwiangnge engkae napparenta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de maneng gaga najama Puang Allah Ta'ala. Sempajangnge napparenta Puang Allah Ta'ala, nennia Puang Allah Ta'ala de nassempajang. Puasae napparenta Puang Allah Ta'ala, nennia Puang Allah Ta'ala de nappuasa. Ibadah haji, massidekkae, mappattu sakkae, naiyakia siddi bawang ibadah nalaksanakan Puang Allah Ta'ala, iyanaritu salawa lao ri Nabitta. De'tu gaga pakkasiwiang najama Puang Allah Ta'ala, nasaba sininna pakkasiwiangnge engka maneng ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Naiyakia Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lao ri Nabitta. Iya bawang siddi agaga najama Puang Allah Ta'ala sepanjang sejarah kehidupan seluruh makhluk. Iya. Iya tona tu ampai. Magi kedudukanna salawa'e na maladde matanre ri lalenna atuo-tuongeng linota, khususnya idi umma sellengnge, termasuk sininna paddoangengnge, pangillauwe, pangolona atie, de natarimai Puang Allah Ta'ala narekko de to massalawa lao ri Nabitta. Sempajang, wajibna sempajangnge engka salawa'na, uppi tahayya emon. Nasaba iyatu wajibna sempajangnge takbiratul ihram, membaca suratul Fatihah, roko, sujud, kemudian bangkit dari ruku, kemudian duduk di antara dua sujud, tahiyat, iya ko tahiyat dua, salawat dan syahadat, kemudian salam ke kanan, iyatu wajibna sempajangnge. Napatamai salawa'e Puang Allah Ta'ala sebagai dasar untuk ditarimana sempajangnge, nasaba iya sempajangnge paham. Narekko millau doangngi tauwe na de nabbaca salama lao ri Nabitta, otomatis de natabbukka pintunna langi'e untuk lettu'na paddoang. Iyanatu ampai sininna nabie engka maneng salawa'na, pura-pura engkaengo lebbi riolo. Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ayub, Nabi Yakub, Yahya, Nabi Adam alaihissalam, engka maneng salawa'na lao ri Nabitta. 24 rupanna salawa engka napasengka tau panritata, iyatonaro mancaji dasar, engka mancaji salawa pammulanna tungke-tungke nabie. Nasaba demi nanti isi nabi dan rasul narekko de nassalawa lao ri Nabitta. Naiyakia parellumi tapahang ri lalenna atuo-tuongeng linota, iyako melo ikaji manfaat dan faidah salawat lao ri Nabitta, de'to nakkeda lampena salawat. Apa mate ga tau makkeda iya bannaro ibaca Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, nalarang ita ri Sayyidina, iyatu iya de'to ularang. Silahkan ditambah. Nasaba magai? Pak Gubernur lagi datang. Biasa engka to makkeda, alena yang mulia tau malebbita manessa gubernur. Nabitta, na degaga gubernur, narekko degaga Nabitta, degaga tau ipancaji, magi na mega tau makessing, tambai lao ri Nabitta ujian. Engkako makkeda, pada narekko iangga'i Puang, namo anana silalonae magguru mangaji, nisseng to kada Nabitta tania Puang. Apalagi tau simata engkae massempajang, makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Pokokna engka mupa siaga eganna permasalahan di lalenna agamata. Nasaba terlalu banyak orang mengartikan mappammulai barasanjie, mega mengartikan terlalu berlebih-lebihan. Padahal Puang Allah Ta'ala de nengka nabatasi pujiangnge lao ri Nabitta. De nengka nabatasi. Iyanatu ampai narekko meloki mappoji lao ri Nabitta maega lalenna. Apakah mengikuti sunnah Rasul? Apakah bersalawat kepada Rasulullah atau mendirikan sunnahnya atau mengikuti Allah, termasuk engkaki mancaji pakalebbi nennia pakaraja Nabitta. Pada engkaki tudang ri lalenna iya masigie, akkatta melo magguru ri dua tellu ampe-ampe telu makkialenna nennia werekkada madecenna Nabitta. Mammagi-magi na engka wedding itte dua tellu paseng iya engkae napakengka tau panritata ri lalenna dua tellu kitta'na iya engkae pole ri haddese'na Nabitta. Nassabari nawedding ilolongeng acenningenna atuo-tuongengnge ri lino, annennungenna asalamakengnge ri wanuwa akhera, insyaallah. Tapi maega tau salah pahami nennia maknai salawat kepada Nabi. Ya, engka na SMS dari lawang kitab, makkeda, millau tulung apa Ustaz? Taissengngekkanga iyaro aga ibaca narekko to mabbalu, iyaro salawa'e, kata panangkang. Iya ko meloki missengngi salawa napakewe tau panritata mabbalu, memang engka, tapi engka sara'na mareddingi tengnga. Sara'na, iyapa nawedding ibaca narekko yulle malempu paui barang engkai ibalu. Ipaupi makkeda iyatu waliangngi sekoe idi pappasaro, iyagane kapasaronna. Namawatang nasu makkukuare. Apa iya maega ri tanana tanu, apa namuji modala'na, apa itu penadati. Tapi iya tona iya salawa'e tabaca mabbarakka, Iya naleppang mo tau ko tu, de naliweng iya tu gagatta, iya memang tomi naleppang ko melo magelli. Iya memang tomi naleppang ko melo magelli. De naleppang tau, de nagiling lao ri onrotta narekko de namelo magelli. Tapi kapan leppang? Insya Allah, engka pa baratta nala nappa wedding male. Tapi kuncina iya, Pak. Malebbi, Pak. Apa ipaupa modalae? Makkeda seko welliangngi, seko transporna lettu okkoe. Idi mani, jadi la masalahna. Okki sitongenna monro. Makanya makkedaki mawatang, nasaba takkala laba iya pangkaukengnge, napakalonto-lonto ki ibenni. Iyatu Nabitta mabbalu mabbalu. Makkedaki ko Nabitta mabbalu mabbalu rogi, de nengka narogi Nabitta ko mabbalu. Jadi saro. Ikhlas toki tau malengi, mabbarakka iya le, nasaba degaga tau ikhlas. Iya ko tulle tannai, lao pannoi. Tapi iya wari ini, jadi ukurannya. Na mega tau makkeda, sitongenna je melo indellung iyaro dalle'e, iya ko purna garittangi Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian. Namo makkalicuaki lellung de to tulle malamang. Iyanatu ampai mate ega tau nasaba matanre nawa-nawana, yaseng kali-kalinna, maka kanja kali-kalinna, naikia sala sama denganna, magi, nasaba kulina nawa-nawai makkeda seko ri sekoe, tapi de nengka napikkiriki Puang Allah Ta'ala bagian dalle tau. Magi na mega terjadi korupsi, magi na mega tau sikalasiang, nasaba makanjai rekenna, makanjai kali-kalinna, nasala simellang. Iya maega di sini, canna, bennengnge, iyaro maega. Iya gongka tau makkada di sini, iyanatu tau depa narasa teppa'na di laleng ati. Nasaba de nengka nayakin makkeda Puang Allah Ta'ala, pura nasoro iya gagaewe, iya laksanakangngi Puang Allah Ta'ala tentukan. Iya ko tulleni de takkeda di sini, insya Allah, maddibolai teppe'e di lalenna atitta. Naiya ko maddibolai teppe'e di lalenna atinna tauwe, Bapak Sekalian, maccahayai massu namuli manna ipattujuko. Nasaba ajeni itu sitongenna kafir, aja nakkalenna. Massampajang tauwe, mega tau massampajang, mappulo taungngi massampajang, sehingga napala bacana, apa de nengka nabarubah, okkomi otakna monro bacana, depa nassompa yasengnge tau makkeda ko dalam ilmu tasawuf. Yasengnge massompa, artie pole laleng okko artie bacae, naleppasengngi lila, naiyakia akkalengnge de nadapi rapa okkoro, nasaba itu de mesti akkalengnge narekko to massempajang. Magi na mega tau malessi batena massempajang. Iyani ampai malessi batena te massempajang, de napolo ko atinna. Tabai segare Allahu Akbar, atitta nonroi pole. Aja naiyaro pole ko akkaletta nasaba mega tau napala. Onro tona nakuasai di luar kepala. Makkacakkakeng mi melo tu, Allah, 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 Allah. Makkeda malaikat, ada di mubau. Pokoknya. Padahal tu mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Pak Bupati lagi yonroi mangolo, makanja situdang, kenapa tu mabbicara? Apalagi Puang Allah Ta'ala yonroi mangolo. Iyanatu ampai makkeda tettongngi namappakaraja, rokoi nappakalebbi, sujui nappakariawa ale, yarega mappakatuna ale, tudangi namassiada yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu isa'na sempajang. Iya ko tulleni malai dasar iya dalam ibadah, iya ko tettongi nato mappakaraja lao ri Puang Allah Ta'ala, memang tettong lahirengngi, naiya iya de napettu batengngi suju mangolo yolona Puang Allah Ta'ala. De'muna maresi Bapak Ibu sekalian, de'na maresi. Iya ko tabburi matteru tabburi, insya Allah talolong. Iyani namawatang narekko nappai pammula. Ri sesena tau melo'e matteru talolong, Nasaba magai, engka seddi ulama besar, napaui naseng, ya wisseng ladde tu ko nengngerang na Puang Allah Ta'ala. Wisseng ladde ko nengngerang, makkeda sahabat, mungkin ati aga-aga dulu dulu. Nasa ya dulu matosi. Makkeda, "Pekko caramu missengngi makkeda nengngerakko Puang Allah Ta'ala?" Nasawaseng narampe ilalenna akorangnge makkeda, "Ingngeranna, ingngerakko Puang." Jadi ko ingngeranni Puang Allah Ta'ala, ingngeranna tu. Nappai aja tapajari kapatta lao ri Puang Allah Ta'ala, akka pammadeceng. Jadi yaseng makka pammadeceng, aja takkeda nasalla Puang Allah Ta'ala, napatama ranaka, naganrusuka, naganrusuka, nabalinde kacala. Tapi pekko cara pakanjaki kapangnge, ipakanjaki ibadah. Iyanatu ampai Nabitta tu makanja ibadahna, Nabitta memang yakin makanja ibadahna, makanja kapang, jadi kalau ki foto, to maka pammadeceng pale itu. Iya bede tau massappa dalle, tapakanjaki ni. Makkeda tapaki patongeng patongi kita beda ni. Makkeda tapaki agalaka patongi kita watana taniato. Makkeda tapaki lima atau lau patongi kita taniato. Iya kede patongeng patongi kita we, maka pelaku tak boleh kita betul. Apa nisseng maneng tau panritata patongi aga ibaca natongi kita we. Tania patongi. Makkedaki awatangeng, engka bujo ku Pare-Pare, naissakka tellu sak warrae lari topa, naleppui pede talesse, de nassampajang suanni. Iyamiro bawang nalellu ro tuli waramparang, naissakka tellu sak, nalari topa. Tapi de nengka wangkalinga makkeda pagi mancaji bulu natolak tosi. Tania awatangeng. Makkedaki si ulau. Sima, engka pabbalu ulau maderri tama to Wajo, maderri to Lorassu. Tellu dos ulaunna. Tellu bokor. Nappa biccangengngi, iya tene ulau, pasogi, napajani lo mabbalu ulau. Apa maga tau tu nasa, iya ne sisiku sipodang upake na ko menre dalle jolo-jolo. Apa ada kemi. Apa iya cicikku ye? Iya ko nabuang motor di makati. Apa, Pak? Makkoni tu bicara na tawita. Naseko cicikku ya mari iya ko nabuang motor, insya Allah, jadi dah, dia makati. De napaui makkeda je pottappa ko mapeddi. Pae ko mi sai pae mapeddi tappa ko paspale. Iya toni tu nonroi mappatarana. Pabbalu bangkungnge kemana tu ceko-cekona. Naseng bangkung puttana. Iya ko pillungi parewai. Cocok ni iya ko pillungi tette garewa, ini parewa kan. Iya ko sippu ya, deni. Tapi engka mana moti ceko-cekona. Okkomi sitongenna he. Iyanatu ampai bicaranna tauwe wedding jaji natama ranaka. Bicaranna tauwe nawedding tama suruga. Tergantung pole kongka nakau tauwe. Jolinna pada waktu kita lao makau naka insya Allah. Tapi hatinna de nakkeda insya Allah lao, makkeda insya Allah dulu. Insya Allah betul. Okkomi sitongenna ri lalenna agamata mapaccing memeng topa atie makanja akekae, ipabbuju lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, nappai wedding ijari asalamakeng. Iyaro na salawat lao ri Nabitta, poda-podangi kada iyaro salawat napabbalu aja nupodangi. Tapi engka salawat makanja tabaca, اللهم صل على محمد نبيك ورسولك صلاة كاملة وسلم عليه تسليما كثيرا. Iya kutulle bacai at-tasiratu setiap hari, aga faedah engka lima. Nomoro siji, iya tu tauwe de nengka dikitab musibah ri olona matanna. Kemudian yang kedua, iyatu tau de nengka naalami sussa ri lalenna atuo-tuongeng. Makanya kita tidak takut. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika, inri lettu nabiyyika, inri lettu wa rasulika, inri lettu salatan, ukkuni munru salatan kamilatan wa sallim alaihi, samawa nakko aleta, tasliman katsira. Pakkaluna ni Pak mawatang. Iya ko bacana magampang. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, salawa lettu'e mupake. Iya ko mulle palettu salawa mupakkani lao ri alena tau massalawae, nabitta, alemu, Puang Allah Ta'ala, engkai tau massalawa ri lalenna atuo-tuongeng. Na iya ko nabitta rillau doangengngi salama, salama. Iya ko nabitta ipake mabbura saja rasa. Iya ko nabitta ipake untuk asalamakeng, salama. Iyanatu ampai engka jancinna tau panritata nasaba hadde pole ri nabitta, iya ko meloki lolongengngi jolo ise'na barakka'e pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba salawa, iya tamaiki kamara'na nabitta nappa iwedding tanggung. Negi missengngi kamara'na nabitta. Iyatu kamara'na nabitta sempajang. Kega sempajang? Siddi sempajang kamara'na nabitta. Salat sunnah tahajud. Kamara'na nabitta. Tahajud wajib ri nabitta. Nigi-nigi tau jagai sempajang sunnah tahajud, iyanatu tau nattamaini kamara'na nabitta. Mawatang apa nagama tau? Apa mega tau tadi salah, nah, saya pernah coba ya tahajud itu pura matinro. Benar, memang dari Khalifah Umar. Engka to tau makkeda, namo de tau matinro, benar juga dari Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Makanya ketika Nabi bertanya, "Ya Umar, pernah iko massempajang tahajud?" Makkeda Umar, "Purapa matinro ya Rasulullah." Makkeda iko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Iya, iya, sebelum matinro ya Rasulullah, ya manginung." Aga nakkeda Nabitta, "Eh Umar, iya iko maperrekko, nasaba mulle mewa tinromu moto makkasiyo." Nappa nagiling Abu Bakar, "Iko Abu Bakar, tau hati-hatiko, nasaba mitauko ko de nulle moto'e mujamai." Kedua-duanya benar. Makanya ko cirupani ilolongeng pendapatna di bawah Umar mappangewaru itu. Batena Nabitta tangani sahabatna. Mamessa langsung magguru. Abu Bakar magguru ko Nabitta, Umar magguru ko Nabitta, Ali magguru ko Nabitta, Utsman bin Affan magguru ko Nabitta. Tapi pada neni batena jalankan ya bang. Abu Bakar ketawaduannya tinggi, Umar hukumnya tinggi. Jadi kada bisa tahu suku pakai tapi ada suku yang tamam salah. Nangka barisi'na sempajangnge leko, narampu pakkanna Umar, narinri muku kacci ya pun natuji lo kajina tahu takut. Batena Umar luruskan ada nak bisa. Tegas. Tapi Abu Bakar itu ketawaduannya tinggi. Tidak yakin, ini dong di maraga takkan massempajang sila tetori. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala lebih macai naiya ro allokku, namo de uladde nangkalinga to, namo atto ati upake nangkalinga to. Makkeda Nabitta, enre-enre sai na cedde ko sadda Abu Bakar, panonoi cedde ko Umar, khairul umuri awsatuha. Ika-ika sine pakkasiwi dia lokannya. Ini menjadi masalah. Tapi kadang ini paling jadi masussa di dalam agamata. Nasaba magi, ya engka tau millau doang na maraja saddanna, namu maraja saddanna, tapi dari hati, lubuk hati yang paling dalam, bettuanna iyanaro sadda paling maladde, lembut menurut alena. Jadi kita ini memang itu malah sana. Apa tu tau millau doang gerak-gerak. Pokoknya mau si teman. Ketawaduan dalam agama, tania suara mancaji ukuran. Tapi hati. Iya, kong kata massempajang na maraja saddanna benar. Nasaba alasanna Umar tega ko, makkatenni ko makkatenna Nabitta. Makkeda Umar, "Iyampai maraja cakako, Pak, upalari setangnge tapi tidak tinggal." Cocok. Iya tosi Abu Bakar madodong sadani tadi makkeda mana madodong sada makkeda Abu Bakar. Iyampai madodong sada nasaba Puang Allah Ta'ala muworo. Ternyata tau mataro. Cocok mako. Makanya masing-masing punya alasan yang berbeda dan itu dibenarkan oleh Nabi. Makanya, Pak, itu pendapat atau pandita dalam fikih aja nih yang pusing. Makanya itu paling itu masyarakat, beratna masyarakat, iya itu bawaan. Engka paham makanya membahas Ustaz. Engka to makkeda hade, maksudnya ro Madinah. Engka to makkeda hade, lagi nakkeda ya, de to pawanre, bettuanna melo yuli manre. Tapi pendapat. Engka to makkeda hade, makkeda tanei jolo, magi napau makkoro, iya akkata, makkeda iya de to pawanre, pa mappala-pala ute manre. Diukurangi supaya solo ite de. Bettuanna lenni akkatana kadang ayae, lenni bace paham nasaba keterbatasan ilmu. Aku mati itu ada. Dari Muhammadiyah mengatakan seperti ini, dari NU Nahdliyin mengatakan seperti ini, dari Wahdah mengatakan seperti ini. Aja terpermasalahkan. Silahkan ikuti apa yang diyakini. Aja dipersalah kebenaran di pihak lain. Apa Puang Allah Ta'ala, Nabitta pada ko makkedai 10 ya tu siaga. Ya ko pole Nahdliyin makkedai 15 tambah 5 cocok. Ya ko pole Muhammadiyah makkedai 17 tambah 3 cocok betul. Pole Wahdah Islamiyah makkedai 14 tambah 5 cocok betul. Hanya jalan yang berbeda, tapi esensi yang ingin kita capai adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan pengabdian. Iya, ini mencapai. Tapi aku mallaiki gara-gara kalian, lega ipammasena Puang Allah Ta'ala, mabela ibarakkae, ini tidak ya. Ada kan? Perbedaan partai politik aja nanti masalah. As'adiyah dengan bukan As'adiyah aja nanti masalah. Iya ko sengka sukuru mopa. Sukuru mopa ko Wajo. Nasaba mage, iya Wajo, makanja mopa aku dia nena tau. Iya ko Sidrap liwa ngeganna bukan apa. Engkani haram mammauli'e, engkani makerro mammauli'e, engka to makkeda sunnah, engka to makkeda wajib. Maega ladde'i hukumnya. Jadi, dena, bettuanna di dalam agama, silakan jalankan masing-masing itu apa. Orang akan dihisab satu-satu. Pada itanai si matu, matu makkeccio. Aja to kecuru-curu. Apa maka tiga tau. Gurunna si doi, karena kutanang, karena ada tenaga matu. Dia nak dia sekalungan dia pula tau sama fokus. Mereka tu, Pak, tau kurang sara, sappa laleng nalea, ikki carana begitu engka pakkasiwiang lea. Lai jaman dia makkutani teri ni kurang. Kalau kurang, kalau kurang, ikki carana tu satu cerita. Aja lama. Maega tau makkukua dalam Islam dua lalenna nawedding masolang selleng dari luar Islam kemudian dalam Islam itu sendiri. Perlu ingat kita. Irak runtuh karena Sunni dengan Syiah dibenturkan. Itu politik. Perlu ingat kita. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuita ilo mapparenta wettunna Nabitta ko Makkah liwa jana, Sufyan. Makko mani batena mapparenta korupsi tu, maga pole mappangadi tu. Tapi mabbarakka kampung nasaba dena paja Nabitta menyebarkan agama Islam. Jadi ternyata mapparenta itu kuncinya. Masyarakat. Apa mangke kesalahan itu mapparenta? Nah, iya aja, oh, iya aja, iya man, iya aja. Oh, ini napakanja, tidak dulu. Memang pun kada apa macam itu ya, apa? Kuncinya aku makan itu bisa kuliah. Tu memang melli bale adanna iparessa ulunna jolo. De'toga namacella matanna. De'toga naburu atanna. De'toga namabbau, de'to makkeda ikkona. Ulunna jolo, purapi paressa ulunna. Iyako macellai matanna, mapeca atanna, insya Allah, malino manenni tu lajao. Sininna tomatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Kemudian, engka kalimat parellu takkatenni macca, de' pernah kena air mani, kenapa tellu? Yang keempat, iya parellu nasappa tau ilalenna tu lino. Degaga tau de nasappa. Iya ko tulle baca iya salawat kasiratu sesso, insya Allah terlalu. De nengka namasussa pappenedding. Iya to namakawatang. Nasaba magi, iya kopi kita ibaca 47, bahkan ada ulama mengatakan 49 doa yang dibaca untuk menenangkan hati. Nasaba de mattotu gaga mancaji pabburana kecuali sempajang. Apa sempajang itu wasilah sunnah, tania otak. Ati. Magi na ati, nasaba iya ko majani ati, masalah mana nih? Apa itu kok kita tahu macam ini, maka dari nako ini jadi cincin. Siapa? Engka tau bacci bali bolana, tau mabacci ati, na tu mabacci. Engka tau liwat tena kupa, loro menjadi bali bolana, tau mabacci ati, ati na to. Majani nyawana tauwe atinna to. Iyatu ampai sempajangnge langsung atinna mulai. Iyatu ampai iyatu ibati sempajangnge aja na pulukko ta, pulukki atie. Nasaba iya ko pulukko ati disenre, iyanatu mangkaji sempajang, engka maladde makkura ri watakkale. Tapi aja pun salah pahami, Pak. Apa engka tu tau sikkiri mi nabaca najaji sempajang aja lalo. Engka tu tau makkeda ciceng massumpu ciceng najaji sempajang. Aja. Nasaba iya tu tania sikkiri tapi aga appijeppun. Cucuk sa, ciceng cuku ciceng. Nasaba iya tania ciceng cuku aga na cukupi. Iya tania ciceng aga na cenga. Jadi cukup batas tempuh. Dia nak kali dia mau jawab batas tempuhnya tu. Tapi iya bisa nah. Iya tania ciceng cuku ciceng ni masuk kalau di Puang Allah Ta'ala. Iya tania cenga ciceng tomi menginno di Puang Allah Ta'ala. Aga silau asalamakeng. Aga nacukupeng akabbang. Jadi bisa lah. Magi na to makkataga, to melo salama. Iyanatu ampai ko appalanna sempajangnge melo talolona katojo ko lino jolo-jolo, moni kiya. Iya ko engka tau makkeda massempajang maju kira masetta mato. Depa namakanja berarti massempajang. Mega tau massempajang sunna duha na melo disogi. Aja ni melo talolona. Tania iya tu anu macciomi. Anu macciomi itu. Pada ko malliki aga-aga. Malliki cere tellu. Cere karistal, engka hadiahna odol dua. Massempajang sunna duhaki hadiahna ipende dalle. Tapi tania tu pokok. Aja ni ro pokok, nasaba iya ro pokok rogi, pammasena Puang Allah Ta'ala pokok. Naleng manengi Puang Allah Ta'ala nappunnai narekko namasei. Naleng manengi. Aja nagangka iya ro pak make tau batu surayati ni tau narekko nakenna musibah. Nabaca idza waqa'atil waqi'ah, suratul waqi'ah, ukure massempajang mangaribi, siadi nakiti balasan. Maega tu, nabaca surah Yasin lettu ayat 68, nasaba magi, ni tau melo ni puta edadanna kate. Hukuman misi to manno. Aga na iya mancaji dasar, pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko namaseki, insya Allah. Na iya nabitta tau iya maseki Puang Allah Ta'ala. De na mega dalilna nabitta. Tapi passalama. Mega papilih, mega kalebbireng. Maupa okko lino, bossa okko agara. Jadi, papilih, kemudian bossa okko lino, maupa okko agara. Kemudian yang ketiga, bossa lino, penna okko akhirat. Atau kedua-duanya. Nomor siaga tapilih? Kita pakai bahasa. Nomor siaga? Salah pilih, guys. Okkoni sitongenna monro, sitongenna aja na lino melo yala dasar, nasaba anu cinampa. Iya ko pattasawufu mitai lino, de memettu sibawa passyariat. Iya ko pattasawufu mitai lino, de memettu gaga lino nabilang. Akhirat maneng. Nasaba sininna nalolongengngi Puang Allah Ta'ala memettu nonroi manguji. Akkaletona Puang Allah Ta'ala, melo illau manguji Puang Allah Ta'ala, de nakkeda melo ka lo sappa pakka-pakka menjadi cila motoro, tapi makkeda meka lo sappa jale halalana Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi nengka upakkeguna lao di agamana, lao di keluargaku. Jadi sininna napoleangngi kan, tapi mangolo maneng nuppo agamana Puang Allah Ta'ala. Yoko makkedaki meka lo sappa pakka menjadi cila motoro, iya to, itu kan lolongan. Lessa motoro'ta, padahal supaya. Iya ini gitu, Pak, pokoknya ini. Nah, iya tona tu iya passumpunna sininna amala untuk dari tama akhirat. Nabitta maladde napasangi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Oke, rumah dasar. Kemudian, pernah jadi faedah pertama, sempajang sunat tahajud. Ada penelitian Bapak Profesor Pinus, ahli bakteri, ahli bakteri dari Jerman. Kalau baca ibunya, ternyata sholat sunnah tahajud itu melahirkan empat macam keutamaan di sana. Nomor siji, dari 8.000 orang yang diteliti, orang Islam yang melaksanakan sholat sunat tahajud secara rutin itu sudah dijamin tidak terkena penyakit kanker apapun. 8.000 orang yang diteliti dan tidak akan ditimpa, jadi pakanjang sampai sunat tahajud atau minta betul atau. Nanti aja nih merokok. Kemudian yang kedua, orang yang senantiasa tahajud, iya ko mangkai tau rajin massempajang sunat tahajud, sudah dijamin iya tu tau lepas dari penyakit tikus. Maulu. Apa maega tu tau maulu, leni maulu, leni maulu, maulu. Iya ko maulu, takkakedukang, iya ko maulu, maulu, tau matoa mallagai tello. Ternyata menurut Bapak Profesor Doktor B.J. Habibie, saya pernah bincang-bincang di Makassar, aga naseng Bapak Profesor Doktor B.J. Habibie naseng, iya ko Jerman, engka rumah sakit itu terapi dibangunkan jam 2 malam untuk duduk tenang saja, tidak ada dilaksanakan karena dia adalah orang Nasrani dan orang Kristen kebanyakan Protestan dan juga aliran Pentakosta. Naitaddu'i moto tette 2, tette sitengngana ki eppa nappa ipatinro, dan itu penyembuhannya 200 kali lipat kecepatan dibanding orang yang tidak dibangunkan. Makanya ya ko mega sussata, Bu. Melo ibotting anakta macoae, otoki massempajang sunna tahajud. Melo ibotting bapakna, otoki massempajang sunna tahajud. Karena di situlah obatnya. Magi ko wenni nakenna gelombang, karena gelombang alam pada malam hari itu tenang dan malaikat akan turun. Makanya doa itu diijabah. Nabitta wajib melaksanakan sholat sunnah tahajud di sisi Nabitta wajib. Makkaroba wajib ri Nabitta. Massempajang sunnah tahajud wajib ri Nabitta. Massempajang sunnah witri wajib ri Nabitta. Iya ko meloki mattamai kamarana Nabitta, tajama iya tellue, sholat sunnah witir, tahajud, dan berkurban. Iya moro. Iya ko tulle jama iya tellue, tapi mega ko tau nomoro siji makkarobai, makkaroba tongenni, nagere bawang. Padahal esensi kurban adalah kembali laoki okko, itappa iya lonna olokolo'e, mappaseng padewai sipa'na olokolo iya engkae maddibola ri ale. Iya tu kucing. Tiga ada sipa olokolo, dara'na saya dara'na to. Lokana kau lokana to. Tidak ada. Hati-hati, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Tungke-tungke anu harangnge tama ri wettangnge, api neraka pasusu. Engka seddi sahabatna Nabitta nabi ahli ibadah. Tunruna apinna ahli ibadah, massiri sahabat e bungkai tama ri masigie, nasaba de engka napatoppo ulunna massikkiri massempajang. Wettunna mate, iriwai wae matanna Nabitta nataro, kesedihan yang besar, magai. Naipodangngi Nabitta pole ko malaikat Jibril makkeda, 500 taung iya sahabatmu tertunda tama suruga. Ahli ibadah. Takkajenna Nabitta serri makkeda, "Maga memeng ya Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Engka dosa najama, tamai ri watakkalena iyaro kejadian, kejadian nanre. Tamai ri watakkalena." Nakkabari, naitaha tama suruga 500 taung etana, nasaba nappai nasappa iyaro to mappakutang. Ternyata iyaro Pak tau le yundang lo manre daging unta, manre berjamu di rumah sahabat, wettunna pura manre daging unta, ewa ipole ri bolana, nalalo ko dara karomana tau naseppi ri palappa karomana, nasirigang isi, nasaba engka daging unta isi na mamekke, nasirigang isi nappa nate, gara-gara napertanggungjawabkan iyaro di palappa karomana. 500 taung tertunda tama suruga gara-gara di palappa karoma, itu kan anre. Terri Nabitta makkeda, "We, Puang, dena tu ke gaga ummakku salama ko makkoi." Makanya Jibril menyatakan, "Ya Muhammad, perintahkan umatmu berdoa, ya Allah, addampengi dosaku ya waktu engka sibawa de waktu engka." Di sinilah Nabi diajarkan. Maga pakoladang ya. Terutama ini makkunrai. Maega. Apa biasa lakkainna tu makko. Makanya lao makkontak lakkaita, tatangai ini dicuru kontak apa, itu kenapa kalau kan nggak jadi. Tatanai polenna lakkaita, mabbarakka moga, de toga nakkasola. Pada iko mangidang makkunraita, parellu simatika. Iwo eganna nacinnai, yala bawa kona tae, lalu japa lakkainna yawana, ona bali bolana, nangka rabbunna, narakku rabbunna, nappa nabawa bainena, rabbunna poleanni, ya batu ko jaji anakta, mabiccu mopi, manuk nabawanni. Ijaku lekke'na we, kaya nakasi anakku mabiccu mopi na macca poleanna manuk. Sisenna maraja anakna motoro'na napoleang. Pokoknya parellu matike. Naiya Nabitta batena ijagai anrena. Magi Nabitta dibawa lokko desa untuk disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Nasaba di situ steril, makanja anrena. Jadi, iya ilalengngi mappakkasi. Kepada lihat Center Islamic Center, pusat pengembangan pengkajian Islam, engka iyarena, to malebbitta, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Pinrang, sebagai pengurus yayasan, tusukkuru, sebagai wajib tusukkuru, nasaba magi. Magi nengka onroang nasaroangngi untuk ditarimana barakka'na Puang Allah Ta'ala. Aga baca pakkotosan mesti. Allahumma ftah li abwaaba rahmah. Eh Puang, tabukkanna pintu pammasena. Pammasena Puang Allah Ta'ala ko ilalang masigi e, Pak. Ko ilalang masigi e. Magi tau matotta riolo maggurue agama okko ri masigi e mangopi tudang, mabbarakka paddissengenna, lettu mancaji tau panrita, nasaba barakka'na memang to agama okko masigi. Iya tu ilo, Allahumma ftah li tabukkaranna. Nah, iyaro hakikinna tu masigi e pammase. Iya ko engka tau manjara lao mabbere jama, tabbukkai tu pammase Puang Allah Ta'ala ko garena. Hanya ko tau makkuniro. Maega. Apa pada engka kami jadi salah-salah to. Iya ko subi makkeda salatu khairun minan naum. Alantai naunna. Assalana malampe, naunna maponco. Sempajangnge, sholat lebih baik daripada tidur. Akkedani gare, sempajangnge lebih malampe daripada tidur. Isuronya natinro. Apa matinro na pelanteri, mangerro mi gawe. Oh, tiga ida ya. Itu ambil Pak Mada tiga ida 10 lah, kata diri di bawah 10. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salah itu. Itu kata makna Allahu Akbar. Itu makna Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala maraja. Itu makna Allahu Akbar. Maraja Puang Allah Ta'ala. Cedde bawang. Iyanatu ampai parellu to makanja bacae. Namiga idi ko melo makkuriwi mawatang, aja to mabela pak barasanji, dia pitanai to makkeda kamana kamu barasanji ko bolata. Mega makkeda gaga. Iya pitanai to kasi India na engka. 25 sabbu kasi India e. Apa boleh si surat apa ni mukti dori dari sama. Apa betul ya? Ini bisa. Ini bisa bettuanna. Padahal barasanji liwa eganna bettuanna sejarahna Nabitta. Kasi India ya kita 25 sabbu. Onro tona sama kunrai kuta raja India na kalau kujilah. Mappakkelo India na massempajang lakkainna. Makkeda India, "Boi si surai." Mattengani massempajang lakkainna, makkeda, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Itu carana bettuanna, aja ni sappa iyaro agagae weddingngi makkatola narekko ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Iya jolo parellu tadi cedde. Kalimat la ilaha illallah, la magi nalappa dalam tafsir lafziyah, la magi natanre, itu weddingngi engka pangori. La, magi nangka la, tettu kuliah ke kapalanna, nasaba la, tettungi ati mabbuju lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu tu isininna weddingngi engka pangori, kemudian tettongi engkai mancaji mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Lahirangngi ipabboko ri sininna jama-jamang linota, kemudian ati batingngi tettu mangolo. Inna magi nakkariawa iye, nasaba ipakariawa alewe, nappa ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Oke, mulu. Iya ko melo iya curi lakkina tapi, iya ko iya patafsir lah, iya melo iya duriye, iya patampulengnga lebbi magguri tafsir lah, iya samanna melo paulukku. Apa dena pada-pada mana bettuanna lapalang. Engkani masoto bangsa pemangsa, alif lam mim, alifu, Puang Allah Ta'ala, lam malaikat mim Muhammad, iya masoto nasang, iya tettong nappasae, iya mato tama, iya mato yolli mappakanre, nappasae Allah lisenna kalimat Allah. Iya mato. Tapi ini dalam ilmu tasawuf. Iya ko melo rikaji iyaro sitongenna agagaero, memang matanre. Makanya la ilaha illallah. Ibaca bawang la ilaha illallah. Narekko to melo matinro, engkai tapagguri aleta mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tinroe alisna amateang. Hadis. Iya ko engka tau maccappaki atuo-tuongenna dengan kalimat la ilaha illallah, itu surugai. Tapi itu cara. Iya ko melo iccappaki atuo-tuongetta la ilaha illallah, tapabbiasai aleta ri wettu melo tamati. Iya ko liuki la ilaha illallah, sama aja makan. Apa yang mau dia upah Bapak sekalian? Biasa saya sampaikan, 100 dibaca, narekko meloki mali juga ikan sunat. Mammotoro, mammotoro kaliwa bilala. Pole simpa maele, nappa lao tambu telo, nappa rewa lao simra telo, nappa rewa lao. Lawita iyarenna kilometer-meteranna motorokku, nappai siminggu nala ijosa. Tapi de nengka yakin ya, makkeda Puang Allah Ta'ala passalama, narekko tania jokka. Simbawa sajama, laksanakan sholat sunnah musafir sebelum jalan. Ya, kau pura mau massempajang sunnah musafir, nappa jokka, yakin ya, passalama Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko dewa sempajang sunnah musafir, paling matantu biasanna motoro lalenna pulona, iya ni mega 40, 50. Ni tau ka? Tapi ya, ko pura massempajang sunnah musafir, yakin nggak? Ya, ko kana, ini wa apa itu kacau. Hijrah sampai di sini 67 kilo. Dia kena sejam. Paling tinggi 50 menit. Tapi ko yakin nggak? Ko pura massempajang. Tapi ya ko de, jiwa istana ola. Maderri maka di pongai, maka di kedro ni. Ada kau pak kola. Nasaba iya ko nakkurani mattoki najami Nabitta, siapa yang melaksanakan sholat sunat musafir, Allah yang melindungi perjalanannya. Ini bisa jamin. Pura tu pura, ya ko jadi nakan nabosi, ya ko detto nabosi, takkatanni motoro, tabacakan salawat, tapalajori limatta, tabaca salawat tarima, nappa takkaja patemmu limatta, nappa jokka, insya Allah. Ko detto na tabbukka iya tu lima dia kan nabosi dalam tu bola. Apa? Ya mungkin oke, guru tak dua. Tellumpenni nappa bolekko. Iya, iya pa namosi ko lettuka. Maderri ko pura ulegga jike, ko pura ulegga waju cuppu, tappa bosi, makkedai kue. Di mosi nengka bosi. Alhamdulillah. Iya mi pake. Tapakkengngi limatta, nappa temma, nappa sakka, kalima ibaca. Allahumma salli ala Muhammad. Tapi neng kita, tawawangi. Allahumma salli ala Muhammad, kita dele talakku dena marigaga. Allahumma salli ala Muhammad, takkatanni massa iyaro, di dalamnya joka-joka nakka. Allahumma salli ala Muhammad, tapatamu dua takkareta, insya Allah. Jadi, di salawat Nabi kita. Jokko ko mangoto ki, mangoto na kena bosi. Pokoknya sitongenna di dalamnya agama, salawat ni lagi ni ipake, makanya kunci salawat ada kitab itu fadail salawat kepada Nabi, itu kurang lebih 300 manfaat salawat. Lebih kan 200, kan? Yang ke sejarah itu lagi tenaganya tentang itu kurang lebih 32 jilid bukunya, kurang lebih 2 juta halaman. Ya, itu yang melo dibacangi, kalau buku lebih gampang. Sejarah Nabi. Idi tomi mabela ri Nabitta, tapi iya ko meloki lolongengngi, tattamai jolo kamara'na Nabitta. Iya kokkoki kamara'na Nabitta tama salolongeng. Makanya kenapa kalau membaca salawat, biasa ko engka tau massalawat, sabar diri. Mega tau de natettong, sabar diri. Iya ko depe utettong, upakkapajani matakku, pamole lao ri Puang Allah Ta'ala. Ade, nigi-nigi tau massalawat engka ri masjid Nabitta. Maka tetap dikongke Nabitta, pole na depa makkeda. Lagu Indonesia Raya, lagu mana elo te, hadirin dimohon berdiri. Salawat kepada Nabi, ulama. Iga salawat ibaca lettu ri Nabitta, Allahumma salli ala, igetteng Nabitta siolotti idi. Nappa ipakkenna. Magampang muji tu pakkenna. Makkeda pekko carana de nulle siruntu Nabitta, iya Imam Malik attappai siruntu Puang Allah Ta'ala. Imam Malik. Tapi mereka ya, nasaba 30 tahun tu napatamma Quran. Tiap malam. Mereka ya, siruntu Nabitta kurang lebih 70 kali. Yakko meloki siruntu Nabitta salawat, tenre siruntu, malakka di lase nako siruntu, di dalam agama ki nako siruntu. Ri wettu madakkala matu siruntu, ri laleng kubur matu siruntu atau ko siruntu. Itu lima tempatnya. Iya ko marepaki kunjungi Nabitta, marepaki rampe Nabitta, na Nabitta lawi. Nasaba ini lao e Makkah ko, ko lao ko yolo ri kubur Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Alaika bettuanna sioloi dalam kaidah bahasa Arab. Engka yokko tu Nabitta narekko ibarat. Makanya, itu sampai orang Yahudi pernah mencoba ingin nau jasadna Nabitta. Karena dikadisi bahwa memang jasad Rasul tidak hancur. Melo nau nakea bor kurang lebih 400 meter. Nakea, berarti nakea di kosa, kosana ninonri patama ro kecil akkearenna, nappa nabarrea ko jokkai. Iya narapi pondasinna kuburu'na Nabitta, ipannipi padde kuburu, makkeda engka tu tau melo mala jasadna Nabitta. Tapi kan iya mancaji tujuan tadi, bersalawatlah kepada Nabi, nasaba engka memang to malaikat dua sektor. Ri seddena kuburu'na Nabitta, tungke-tungke tau massalawa'e, nacatat maneng, nappa nabali. Na Puang Allah Ta'ala itu salawat, maka Nabi tadi salawat na. Ya, ini kami sampai 10 menit sudah bicara. Kemudian, iyaro Nabitta, parellu kita paham, magi disalawati Nabitta. Namanya satu salama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alaihi salamakeng, kami lodong Nabitta salama, langsung salama. Tania Nabitta silolong salama idi. Nasaba Nabitta ijamin asalamakenna. Makkeda to panrita pada tasawuf, iya tu asalamakenna Nabitta pada makkeda katong, pennoni wae iya tu katongnge, naipatamai wae, naijamin tu takkurre no naiya monti sama. Makkumagi tu ko massalawa, magi nakkatepuru Puang Allah Ta'ala massalawa lao ko idi sibawa malaikat, akkaciceng massalawa lao ko Nabitta. Nabale katepuru, nasaba iyate ipammasena Puang Allah Ta'ala, onro tangkena kasih sayangna Puang Allah Ta'ala, lao ri tau elo'i massalawa lao ri Nabitta. Tania idi bawang siaga malaikatna Puang Allah Ta'ala. Sininna malaika'e massalawa maneng lao ko idi. Namampu tau makkutu massalawa. Tapi iya, Bapak Ibu sekalian, iya ko de tulle rutinkan salawat, pake makkeda katikoe, namo taleng wirid, akkatellu ko pura massempajang subuh, akkatellu ko pura massempajang loro, akkatellu ko pura massempajang asar, pura massempajang maghrib, pura massempajang isya. Namo akkatellu minta bawang. Itu ada manfaat. Ada manfaatna, nigi-nigi tau baik salawat, akkatellu tungke-tungke purana massempajang fardu. Ya, nigi-nigi tau baik salawat, tungke-tungke purana massempajang fardu. Iya tu tau ipatajangengngi antara jai sibawa deceng. Nasaba iya tu watakkalewe, lebbi-lebbi tu. Bettuanna aga, iyanatu ampai dalam tasawuf akhlaki, narampe tau panritata, engka tu tanra ri watakkalewe, parellu tagguru. Nasaba tau panritata. Bahkan alena gurutta Pak Sidenreng, saya dengarkan dari alena gurutta Haji Asri makkeda, ternyata memang gurutta mapasti. Tapi mega to malu pakai salah. Jadi nurasel. Iyaro sitongenna agagae narekko melo yagguru ko watakkalewe cukup. Nasaba tanra watakkalewe tu genna. Bahkan di alam itu maka tanrana abbilamakan itu gare. Iya kongka pao, makkeda tu tomatoatta, iya kongka pao mpunga, naliwe iya tu cukku nampunga, melo itu sarra. Karena opi jokko nampunga, macari tu bosi. Tapi iya ko mariawa mpunga lakko batanna, melo itu sarra. Nasaba magi, iya ko mariawa di pao mpunga, ko matasa di matu, iya tu mapeca, karena napa mengusap, pakai musola. Iya ko mariawa mpunga, berarti sarra itu cappa ini. Betulan matasa tau iya tu matu, bongi de narappa maka tau ini lempanya. Engka awo rabbu, nacukupi tauwe awoe, iya ko marisaliweng rabbu, makkeda de gaga anu malakka. Gangka patampula de gaga anu malakka, tapi kapan narabbungnge, ko maneng cumra maneng tona indona awoe, patajengi melo to kami malakka. Nasaba itu adalah bilang tanda-tanda. Ko maneng melo magguru. Makanya tomatoatta dari situlah lahir yang dikatakan dengan lontara. Nah, ini diminta saya. Maka dari mana tidak gayanya? Nasaba engka memang tu ya ayat-ayat kauniyah. Tania kauniyah bawang. Pelajari alam. Naiya tu Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Sulaiman, Nabi Ayub, itu ahli semua di segala lini. Onro ahlinna umat-umat terdahulu, naisseng jarakna bintangnge sibawa bintang terdekat dengan bintang jauh, imundi tomnya di pendidikan. Pura maneng naisseng jarakna, maka de' kokki letakna le ulengnge, le ulengnge kaboci. Itu sudah ada di zaman dulu. Tapi kadenya rupanya nasaba pura memang tina diri malaikat Jibril atas perintah dari Allah. Nappa tellu di bawah tangina, nappa nakka menre, kemudian nabalikkangi no, hancur maneng taunna kecuali dua lembar, ya tona tu napakku sanro makkokko. Engka dua lampa salama. Iyanatu termasuk ilmu al-kahan, nabburi passulat. Jadi sitongenna dua lampa salama. Tidak dihancurkan semua. Mega tau bangga dengan penemuan televisi, dengan penemuan komputer, dengan penemuan pesawat terbang. Ya, iya, itu juga bangga. Apa iya Nabi Sulaiman kan? Dan menre bawang kusik kadang mana jaga ke korong bawah, ya kan mesinana. Lupu makkuttu engka mesinana pesawat. Dia nalucu ko degaga minyakna. Ini pernah iya penemuan makkuttu apa imun di mobil. Tapi, maka lagi di teknologi tertinggi. Maka itu nawedding mabbicara tadi. Iya, Abu Bakar. Ya, ke HP dah. Langsung lalo layar sentuh. Apa masalahnya maka to penaja lo kada bilang jawab, bilang jawab. Lei goreng dia lo pasukan utusu elo mamusu dan sama kakakku mina kalau lo kebulu maka to ke masjid. Itu HP terjamin karena keimanan dan keyakinan kepada Allah. Lei kita Nami gapu di dunia si, mati tau aja membaca niro, aja membaca Al-Quran, itu nalettu. Iya, mereka tetap mati di jalan apa tadi. Maega tu, pada awal mana tu Tuhan Yesus maka dia tu mati si dia tau, nangkalina oni sandala'na iya tu tau ni pojok itu pengantara. Nangkalina. Jadi tu di sandala nangkalina nomor motor nangkalina tu. Iya ko nangkalinga ro motoro, barang iya tibacangi tallekki, moro buka. Na de' napasengngiri malaika. Maka pada. Nani lapo tu nakana wapa nani tu bangsa. Metta nawapa aja tu. Maka de' iya tu kana kana kada bisa. Apa-apa lagi luar kepala ni. Makkoni mette ko matanre akkalana namariawa atinna, namakkedaki Nabitta e, iya tu malaika e, tadi tu dua malaika. Saddanna iyaro malaika e maraja sininna muncul. Ida ko tau de' nengka nasahada ipakalingi. Ubottingi, tau de' nengka naguru masalah ipakaling na katului puta na teki manoloi. Ternyata malaika. Raja na to mamela, maladang la kuni jolo. Kuni nengka tabaki, sada-ada ini nengka tabaki, salah, ya bukai, kita bena turun puta, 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 contohnya jadi, jadi tu. Jadi masalahnya sekali, sekali, sekali. Tidak ada. Hukum dia. Apalagi ko malaikae na, natakaini, natanra, sila ko makkutana, na iya palu-palunna na, makkeda namo sininna jingnge sibaru pakamu suro makkeda itu bule makkeda rajana. Tappa ri bappa dekki, palleppa'ni lagi, agiaki, apalagi ko palu-palu. Makkeda to mate, de' na mate tau, walaya, walaya. Temmate toi, tettuo toi. Aga na pede to na mate, itu na tuo. Kita nggak mate. Hukum itu kada ni de' namainga ri lalenna agama itu, dia turun dalam lebih bicara, na mega lagi kasipulu pada lakukan ri lalenna itu dunia. Aja lalu. Jadi pasal sebagai pesan untuk terlahirkan dia pun perlu lupakan dua tak ketemu maksud. Dua tak ketemu maksud. Nomor siji, Aja laloki nangka pataddengngi nabitta ri lalenna watakkaleta, ri lalenna susu silaing. Aja pataddengngi. Apa kapang pura iteddeng nabitta ri lalenna atuo-tuongetta, de nabbarakka itu atuo-tuongetta. Namo siseng mi kulle toni atuo. Iyanatu ampai, mega tau de nulle kendalikan emosinna ko macai. Mega tau de nulle kendalikan emosinna ko majolakkan. Nasaba takkalupa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko talliwe ri tau e, kami lebih si ko mappengaruh. Talliwe sussa tau e, sama kita lebih si mappengaruh. Talliwe sai tau e, sama kita lebih si mappengaruh. Makanya mereka tau Allah, makanya aga di mubarai yang aku tiap pasti tau. Jolo-jolo, makanya. Masa ga tau makkeda iya ku iya anu boleh kita pakai? Iya. Iya ku iya pabbaruna iya tak pakai, nasaba jago memang sih, Pri. Tama ri watakkalena tau lampa napatamai pella. Oh, liwa pellana, wena rumana, wajena mappasia turuni pusat, macella watakkalena, itu adalah iblis. Tama ko watakkalena tega toko sanre, tappa warru, sija nyabar, tappa tapi, nasaba jago tadi. Ada cukup dulu. Saja memang, tapi mabelai pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya ko malasa, Pak, aja je ikau namulai Puang Allah Ta'ala. Tepung ya kuya lasa mappilih sila kuliah, tepat tahu, aja tepat tahu. Terus. Tapi ya kuya lasa nasabari mabela ko pammasena, pappajalan ki betul. Ya mungkin kan nasaba engka tau malasa nasaba mengapa itu di Puang Allah Ta'ala. Mengapa itu? Nah, harapkan kita tau Pak Moto, Pak Sopo Jasa, siriwai matanna, mau bang, mappakulai kallolo moto, Pak Sopo Jasa, itu mau bang, ini kan diterima Pak Dono yang bilang gitu kan. Mati makkeda Puang Allah Ta'ala, pura wisseng makkeda iya ko tarimai paddoangeng napajani moto makkasiwiang ko iya. Puanenneng de walingi aga mancaji nileng supaya tujengkai nacaru ko iya. Jadi aja muta hera ko mangingiki mangillau na de nalengi Puang Allah Ta'ala, wedding jaji nasaba malakka mungkin dari untuk moto sama benni mangillau ko iya. Apa mega tau naseng makkeda iya pada namabbarakka atuo-tuongeng narekko natarima aga nileng. Aja lalo. Aja kamma natarima iyaro tillau tappa masolang. Paling untuk ko tappa iya demo nappi ko sunatako tallo ko bella bisa dengan. Makanya namo sapileng ko iya to atu ma nasaba na to salama. Mau la bapaknya macilaka nasaba warang-warang. Akhirnya yokko, maka langsung dia wassempajang nasaba to kacesika, de nagaga to kacesi Nabi Isa, dia Nabi Isa untuk kacesina, engka jakkana, na, napakki limanna nasa namuji sini, itu bagi jakkana, ada aku jakkana. Untuk kacesina. Engka cantikna napake minung mite kan, untai minung nasawa imo ikatu, imo kuwe, na biasa macantik. Aja muna koi. Apa makra apa makra ciro kurang tu makro de. Betulna bukti engka tawa Abu Allah, wa iya la Abu Lus. Tania tu silera lahirnya engka mancaji betulna. Iya ko akasi iya kaman pokoknya rumah kita. Iyanatu appai wettunna pura iyaro massalawa lao ri Nabitta, salawa'na Nabi Isa, insya Allah mungkin disampaikan mana mereka, kami mengikuti dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon ya cerah tenang kena berkat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفور. Berapa banyak nikmat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Kami cerita apa yang kami kirimkan kepada Ya Allah. Ketika kami berharap secara munajat di kau pun ya Allah. Tiada harapan dalam hidup ini kecuali mengharapkan rahmat dan maghfirah dan ampunan-Mu dalam segala apa yang kami laksanakan, ya Allah. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, selamatkanlah para pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Teguhkanlah hatinya dalam keimanan kepada-Mu, ya Allah. Bimbinglah dia ke jalan yang Engkau telah ridhoi, sehingga kami mendapatkan rahmatan dalam kehidupan ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur, kepada keluarga kami, ya Allah, selamatkanlah dia, ya Allah. Kepada kedua orang tua kami, ya Allah, sembuhkanlah dari penyakitnya, ya Allah. Kami tidak mampu melihatnya terbujur dalam kesakitan, ya Allah. Berikanlah ketabahan dan kekuatan kepadanya, ya Allah, untuk menghadapi segala cobaan yang Engkau berikan, ya Allah. Kepada orang tua kami yang telah tiada, ya Allah, luaskanlah kuburnya dengan nur cahaya, ya Allah. Masukkan mereka dalam surga yang telah Engkau janjikan, ya Allah. Kepada para alim ulama, ya Allah, berikanlah keikhlasan dalam menjalankan tugasnya, ya Allah. Kepada pemimpin-pemimpin kami, ya Allah, berikanlah keikhlasan dalam menjalankan tugasnya, ya Allah. Kepada suami dan istri, ya Allah, dan anak-anak kami, berikanlah pengabdian kepada-Mu, ya Allah, yang dalam pengajian yang tulus. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. بسم الله. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.